quiet anymore. Anybody you are, whether you are a pastor, anything you are, let nobody be quiet anymore. From everywhere, let people come out. Don't Our nation is going through will soon be over. My people, I see this our daddy, our pastor, Eneche. Daddy, welcome, sir. Welcome to my platform. Welcome to Nigeria Daughter TV. Yes, so welcome. Na so I be. I go dey mention your name, Pastor Eneche, to let my audience know say na you I dey talk to, okay? Of pastor, yes, I can put it like that. Daddy Pastor Eneche, welcome to Nigeria Daughter TV. I don see the video wey you do about this election wey pass. So as you dey engineer the youth, as you dey engineer your country, make something happen. No be say you dey pray, make peace reign. Pastor, my people, if you no get, get it with Olivia. Na her platform I for hear this pastor, this Eneche wey dey blast blast people. E blast leader, Nigeria leader. Make una no come for me. E blast our Nigeria leader. E no pain me o. But the one wey e pain me for inside, na I wan try deliberate on. If you no get this my sister, this her name, go follow her, okay? She still dey do all those trending news. She dey do react video. She dey do am, okay? If you no get her, go and follow her. Na her channel for real. See Pastor Eneche. As you dey engineer people, make dem voice, make dem start to dey, whether na riot or make dem start to dey fight or make dem start to dey do something. As a pastor, na so e suppose to be? Because I believe say na many of pastor na dem dey say no be wetin, no be, dem no dey fight physical. Some things no be physical fighting, na spiritual fighting. I think na see TB Joshua picture wey I put for there. Why I put am? I go still play that man video. Why many of our African pastor no dey preach peace? They always preach prosperity, like this Pastor Eneche now, violent. How could you stand on top of your pulpit, on top of your altar, say word wey dey come out from your mouth, and you call yourself a man of God? No, no, no come for me o. If you come for me, no, just go your channel, go talk about this pastor. How can a pastor, and you preach the word of God, you follow the footstep of Jesus Christ when you dey preach to us? Have you forget Jesus Christ? They criticize am, they put in hand cross, blood. They never beat you. They never use koboko take even beat you. Just election, see your real character just come out. Just election. See, you no be say you even say make dem pray, make dem pray for good leader. See, abi na you dey sponsor one wey no win? E get one party wey you sponsor wey no win? Or maybe one of your person dey under wey you dey camp, wey you want make e win, wey e no win? Because this one no be Obi o. This one no be Obi. No, this one no be Peter Obi o. Ha! Pastor, na eye too tear for money. How could you just dey on top of your altar, you dey engineer youth, you dey engineer the citizens of Nigeria, and you have a big platform to preach love? You are preaching violence. That word wey you dey talk na violence. Make anybody no come for me. How could pastor stay on top of altar and people, member dey shout? How many member dey that your church wey dey shout? Imagine dem enter, park enter street, say dem dey do riot, and other side dey come. That Nigeria go continue? Let us tell ourselves the truth. Real pastor will preach for peace. Real pastor will preach for good leaders. Real pastor will not take everything with their power. It's spiritual. They will cry to God, to their creator. Have you forgot one of your member cry come outside? Where e dey for Bible say you go sow seed to go heaven? You, when you dey criticize those leaders, when they say they be thief, those babas, are you not worst, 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 the worsted? I no get any word wey I go use. You no worse pass all those our babas wey dey call themselves our leaders? Pastor Eneche, you no worse pass them? You listen to yourself as you dey talk on top of pulpit, on top of, you call am altar of God. See word wey dey come out from your mouth, and you are a father, and you are a leader, and you have people who dem dey look unto you. Remember, na your church na that our sister wey die dey fear make una no collect the title. Me, I leave that one. You dey engineer people. Dey call, see word wey dey come out from, no be word of Holy Spirit. See word wey dey come out from your mouth. No use the book of Old Testament. Na New Testament na una take dey preach now. Those things now, our Jesus Christ come clear. Jesus Christ say, if they slap you, which slap leader don give you now? Normal, you are living well. Normal, you dey collect citizen money. Wetin you do that guy wey cry? How can a church have a check of heaven? Are you God? Na una even destroy that our country pass. Pastors. Any street na church. Before you from here waka reach two house, church dey there. Before you from here waka reach two. Look Europe. Na only Catholic na dey Europe. One small small church, maybe church here. Before you see other church again, Europe, and see their life and see their environment. Everywhere is clean. Pastors, na una destroy that Nigeria pass. Talk of leaders. You dey on top of your pulpit, you are destroying engineer. No be say if you even curse the leaders, if for don pay me. As you dey say, make una voice out, pastor. You, when you voice out, wetin you change now? Pastor Enechi, you, when you voice out, wetin you change? Remember your children, the school wey dem dey go, many of your members for inside your church, their children no fit dey go school. Remember, many of your members for your church, dem no fit dey eat three square meal in a day. But you call yourself a pastor. Remember our Lord Jesus Christ, na slippers and hawks na e take do. The glory wey you dey enjoy today, the breakthrough wey you dey enjoy today. Remember, somebody die for it. That is Jesus Christ. Today, wetin no dey Bible, una go preach am, una go twist am. You still open chest, open mouth, say, our leader, who go fight? Carry yourself, go fight with your people now. When you come outside, go there. Only you one can do protest. Only you one can do everything. Pastor Enechi, na you I send this message to. Make una tag am, make e hear say one small girl for France dey talk to am. How could you stand on top of your pulpit? You dey engineer war, you dey engineer things, you dey engineer wetin no good, and you call yourself a man of God. Are you a man of God? Listen to TB Joshua. E get one man wey e win for TB Joshua. Nobody, governor. Nobody even hear. When dem even collect that post for that man, say e second, e no get result to fit take rule as a vice governor. Dem collect. You hear say that man make noise? Bayelsa State, be like na Bayelsa State. You hear say that man make noise? E quiet. Because the person wey dey lead am, wey e dey look, na peaceful. E dey preach love. E dey preach how to forgive. Person like you, person wey win, and everybody see say e win just because of e second, e paper, e no qualify am. If na you, you go say make dem go dey scatter Bayelsa. Sometimes, many of us, my people, those call themselves leaders, when dem dey, in fact, una dey look say dem dey talk to una, dem dey ginger una, dem dey, how I wan take put am, you know, our role model. Sometimes dem dey talk, no be everything una go dey pick, so that make e no go lead una to hell. Make una pick some, una throway some put for fire. How can this kind man dey talk all those kind things? If una wan read download the main, make una go get it with Olivia, because na small one I go play for my house. Person wey dey collect the money, dem dey see say to pay money to go heaven, you wey you dey insult, you and leader, and all those our Nigerian leader, who worse pass? Who worse pass? A pastor, my words. Abeg, make we dey call ourselves, eh? Make we, before you dey come outside, go dey preach, eh? If maybe some, all those our pastor dey drink kind kind. Yes, if una no dey drink kind kind, una no dey take all those, eh? I believe say una go, how could you now? A man of God? Me, I no ever dey. Small space wey I get for my house, small place, is big in Jesus' name. Wetin I dey talk? Because I know say I be presenter. Many people say, I no dey anyone wey win. Who win o? Atiku na win o, Tinubu o, Obi o, I'm okay with it. You think say for inside my house? Go look Patience Uzoukwu, this lady, this our Nollywood mama. Go and look her because she's a leader. Many people, many youths dey look unto her. You go tell me say she no vote? Abi you go tell me say many people, she no convert many people to her polling booth where she go vote, the part wey she go vote put. Na you sabi talk pass daddy, Pastor Enechi. Abeg, sometimes make we dey double check our brain before we dey come outside go talk, come address people. You dey talk, your member dey shout, "Oh, oh!" Dem say many are called, few are chosen. TB Joshua say, time for everything. That is true. There's time for everything. I believe say progress of Nigeria, things don dey change, things don dey come. This election wey take place, for me, I look am like say those our babas, those our leaders, they don see things. Things don open their eyes. Now, I believe say they go work. If they no work, the next one, e go tough pass this one. This one, e be like say, you know say when they put fire for animal nyash, e go dey hot am. You no know if this thing for dey hot am. Na so they be. The fire wey those our youth put for their nyash, e hot them. They don't know. Now you dey your pulpit, you dey preach say, na this one, na make dem come outside. Make you carry your old people come outside, make dem go dey fight. Tell them, make dem go fight. Tell them, if they kpai anybody children now, you no dey there. They no see you call. They no see you. Our pastor, our prophet, my own prophet, I don't know about any other person. Yes, if you do well, I will clap for you. If you do bad, I will still talk to you. Prophet TB Joshua on his last day, he said, good things. He said, Nigeria, everything wey we dey face now, e say we go start to dey see the progress. E say things go work well. Na im be my own. If I remember that prophecy, I go say one day my country will not remain like this. My country will change one day. Na so pastor dey preach peace, love, unity. No be to preach how to scatter, how to destroy. Abeg, my people, I will leave una with this. Dey dress like undertaker, like people wey dey carry coffin dey waka. I never know who be tailor. Una know say me and this pastor no dey even dey agree. One of the members don cry come outside. He say he don dey go the church since 2008. Is that not a shame? Somebody should lead because you are wanted. You should lead because they want you. They need. They don't want you. Clear out. Don't contest at all. Don't rig to lead. Don't come into power. And as I speak now, let nobody be quiet anymore. Anybody you are, whether you are a pastor, anything you are, let nobody be quiet anymore. From everywhere, let people come out. Don't be a coward anymore. It means consent. If you are silent about evil, it means you are in agreement with that evil. So you must not agree to be silent anymore. Whenever the occasion demands, you speak with audacity, with authority. Evil shall not rule our land. Evil, the same set of people who rule the land, misrule the land, destroy the land, are presenting themselves for leadership. That devil is a bastard liar. You are a liability, a waste to your generation, a shame to your generation. Everything. What our nation is going through will soon be over. What our nation is going through will soon be over. Let us watch and pray. The book of Matthew 26. Watch and pray. Time for everything.